Poliglotski način, učite se več jezikov hkrati. Tema lekcije, kuhinjska opravila. Pripraviti. To prepare. Preparar. Préparer. Vorbereiten. Kuhati. To cook. Cocinar. Cuisiner. Kochen. Rezati. To cut. Cortar. Couper. Schneiden. Sekljati. To chop. Picar. Hacher. Hacken. Narezati. To slice. Rebanar. Trancher. In Scheiben schneiden. Olupiti. To peel. Pelar. Éplucher. Schälen. Oprati. To wash. Lavar. Laver. Waschen. Splakniti. To rinse. Enjuagar. Rincer. Abspülen. Posušiti. To dry. Secar. Sécher. Trocknen. Zavreti. To boil. Hervir. Faire bouillir. Kochen. Coreti. To fry. Freír. Faire frire.
Braten. Peči. To bake. Hornear. Cuire au four. Backen. Peči na žaru. To grill. Asar a la parrilla. Griller. Grillen. Kuhati na pari. To steam. Cocer al vapor. Cuire à la vapeur. Dämpfen. Mešati. To stir. Remover. Remuer. Umrühren. Zmešati. To mix. Mezclar. Mélanger. Mischen. Naliti. To pour. Verter. Verser. Gießen. Dodati. To add. Añadir. Ajouter. Hinzufügen. Sigreti. To heat. Calentar. Chauffer. Erhitzen. Ohladiti. To cool. Enfriar. Refroidir. Abkühlen. Postreči. To serve. Servir. Servir. Servieren. Poskusiti. To taste. Probar. Goûter.
Probieren. Začiniti. To season. Sazonar. Assaisonner. Würzen. Odcediti. To drain. Escurrir. Égoutter. Abtropfen lassen. Pokriti. To cover. Cubrir. Couvrir. Abdecken. Na Flashcards Luna je na voljo več kot 180 tematskih kompletov, 6 pa se lahko učite več jezikov hkrati v katerikoli kombinaciji, ki jo izberete. Skenirajte QR kodo, odprite ta komplet in sestavite svojo kombinacijo jezikov.